الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء صدق رسول الله Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Mubarek Ramazan ayı içindemiz, inşalla. Yüce Rabbimiz bu aynı epimizge hayırlarğa vesile olmasını, mubarek olmasını nasip eylesin, inşalla. Ve Ramazan ayınıñ, şu mubarek mevsimniñ, aynıñ eñ müim hususiyetlerden birisi, er bir müminniñ ayrı şahıs olaraq arınmalarıdır, temizlenmeleri ve Bunen beraber, insanlar arasındaki munasebetlerniñ da tazelenmesi ve temizlenmesi, daa güzel alğa kelmesidir. Çünki bir de bir mümin, bir de bir musulman Allahnıñ emirlerine boysunsa, orazanı tutsa, farz olğan ibadetlerni yerine ketirse ve bunen beraber Peyğamberimizniñ tevsiyelerine, dinimizniñ köstergen yoluna uysa, uysa iç, iç şübesiz, içi temizlenecek daa güzel musulman olacaqtır. Böyle arınğan mümin ise cemaatqa nisbeten mesüliyet duyğusını duyar, çünki cemaat musulman cemaatıdır ve musulmanlar arasında nasıl özüni kerek alıp barmağa, oña riayet eter ve güzel ahlâq saibi olur, elbette. Sayğılı cemaat-ı müslimin, insanlar arasındaki munasebetlerni tüzetken, buna fırsat olğan ve cemaatnı cemaat yapqan ibadetlerden birisi Ramazan ayında iç şübesiz yapılğan, berilgen iftarlardır. İftarlarda qoranta azaları, bir-birine soy-sop aqraba olğan kimseler, arqadaşlar, tanış-bilişler bir sofrada toplanalar. Bir toplum olaraq, bir cemaat olaraq, bir ğayenen birleşip, demek ki, yapqanları, tutqanları orazalarnıñ, becergen ibadetlerniñ şuurunen beraber toplanıp, iftar yapmaqtalar. Beraber Allahqa qulluq etmekniñ ne olğanını bilip turıp, beraber bir, bir arada bir sofrağa toplanalar. Ve böylece, Beraberce bu yapılğan ibadet, beraberce berilgen bu iftarlar qoranta arasında, tanışlarımız arasında, dostlarımız arasında sevgi bağlarını pekite ve yañı dostluqlarğa, yañı tanışlıqlarğa yol açmaqtadır, elbet. Sayğılı cemaat, Ramazan ayında iftar vaqtı kelgende, iftarlarda bir filcan suv ya da bir hurma ne de olsa, er kes bir-birinen sıylamağa tırışa. Çünki bunıñ ne qadar savap olğanını bile. Tirmizide keçken bir hadiste Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Oraza tutqanğa iftar bergen bir kimse, o oraza tutqannıñ savabı qadar savap qazanır. Oraza tutqan kimseniñ savabından da bir şey eksilmez, dep buyura. Demek ki, bir kimse em oraza tutsa, em başqasına iftar berse, onı aşatsa, içirse, eki kere ziyade savap qazanması mümkündir. İbn Macede keçken bir hadiste ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Oraza tutqan kimseniñ iftar vaqtında keri qaytarılmaycaq duası bar. Bir kimse iftar vaqtında dua etse, Allahu Teala onıñ duasını qaytarmaz. Ve ona köre de bir de bir kimsege biz eyilik yapsaq, meselâ, iftar bersek, o da bizge teşekkür etse, Allahtan bizler içün hayırlı bir şey istese, Allahu Teala onıñ duasını keri qaytarmaz, elbet. Buna köre de, sayğılı, ürmetli musulmanlar, keliñiz beraber bu mübarek Ramazan ayında çoqça hayırlı işler becereyik. Eñ evvelâ farz olğan ibadetlerni yerine ketireyik, oraza tutayıq, ondan soñra Peyğamberimiz bizge buyurğan sünnetlerini yaşayıq, teravih namazlarını qılayıq, diger ibadetlerni yerine ketireyik ve olardan, şu cümleden, iftar sofralarını da qurayıq. İftar şuurını tarqatayıq musulmanlar arasında. Bir-birimiznen iftar bermekte yarışayıq, başqa hayırlı işlerde yarışmaq kerek olğanımız kibi. Çünki biz bilemiz, Peyğamberimizniñ de şu hadisine esasen, musafir öz bereketinen kele. Ve musafirlerimizni biz çağırsaq, bizden eksilmez. Biz em savap qazanırmız, em de Allahu Teala bizge musafirlerimiz sayesinde bereketimizni arttırır. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Allahqa ve ahiret kününe iman etken kimse musafirine ikram etsin, onı sıylasın dep buyura. Bu hadiste ve başqa hadislerge esasen biz aytamız ki, evimizde olsun, camimizde olsun, başqa yerlerde olsun iftar sofralarını qurayıq, iftar sofralarınıñ qurulmasında iştirak eteyik. Eger bizni iftarğa çağırsalar, iftarlarğa barayıq, çünki kene Peyğamberimizniñ hadisine esasen bir yerde çağırıldıqmı, oña icabet etmek, cevap bermek kerekmiz. İşte, Yüce Rabbimiz bu şu şekilde bizge areket etmege nasip eylesin, inşallah. Bir sofrada oturmaq, kimnen olsa olsun, tanış olmağanımız bile insanlarnen bir sofrada oturmaq musulmanlarnıñ birligine, muabbetligine alıp barğan bir yoldır. Bütün dindaşlarımıznı iftarlarğa çağırayıq, özümiznen beraber ketireyik camilerge ve özümiz de yardım eteyik şu iftarlarnıñ teşkil etilmesine. Ve böylece semetdeşlerimizniñ, dindaşlarımıznıñ dinge daa da yaqın olmasını temin eteyik. Olar da iştirak etsin, olar da şu duyğularnı, Ramazan duyğularını duysunlar. Atta başqa milletlerden ya da başqa dinlerden bir kimseleri olsa, olarnı bile iftarlarğa davet etmege mümkündir. Çünki olar da kelip, bu iftarlarnıñ güzelligini körip, inşallah, Yüce Rabbimiz olarnıñ da göñüllerini, göñüllerini bizim dinimiz içün açar. Dinimizniñ iç olmadım güzelligini köstermege bir fırsat olur, elbet. Hayırlarğa sebep olması içün böyle areket etmemiz de mümkündür ve uyğundır. İşte, aytılğan sözge köre, milletniñ efendisi oña hızmet etken bir kimsedir. Oña köre de iftar teşkil etmekte tırışayıq, yarışayıq. İftarlarnıñ huzurlı bir cemiyetke isse olmasını epimiz bileyik, onıñ içün olar içün tırışayıq. İftarlarnı nimet bileyik ve olarnıñ qadrine yeteyik. Yüce Rabbimiz er birimizge iftarlarnıñ manasını añlamağa, bu şuurnen yaşamağa, iftar, iftarlarğa barmağa ve iftarlarnı teşkil etmege bizge nasip eylesin. Yüce Rabbimizge bizni Ramazan ayına yetiştirgeni içün ve bu qadar bol nimet bizge bergeni içün şükür etmege unuttırmasın. Ramazan ayında Bu fırsatlardan faydalanıp, nefsimizni temizlemege, günahlardan temizlenmege Yüce Rabbimiz er birimizge nasip eylesin. Rabbimiz er birimizge dinimizni yaşamağa ve yaşatmağa yaqınlarımıznen beraber nasip eylesin. Dinimizniñ tiklengeni yerler olğan camilerge, medreselerimizge, başqa müessiselerge yardım etmege tırışayıq. Dinimizniñ canlanması içün yapılğan bir adım olacaqtır bu, elbet. Bir de etrafta olğan türlü-türlü hastalıqlardıñ, qazalarnıñ, belâlarnıñ, türlü musibetlerniñ bizge kelmesini, kelmemesini, ondan uzaq olmamıznı Yüce Rabbimiz nasip eylesin. Ve kim de kim hasta olsa, bir belâğa oğrağan olsa, Yüce Rabbimiz acele şifalarnı nasip etsin, Yüce Rabbimiz hayırlı qısmetler nasip etsin ve amanlıq nasip etsin. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Ramazan-ı Şerif hayırlı mübarek olsun, er birimizge hayırlı ibadetler yapmağa, eñ güzelinen Ramazan ayını keçirmege Yüce Rabbimiz nasip eylesin. Amin. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وأوصيكم ونفس العاسة بتقوى الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى.